Aningkom Aji Pathu Aklam along BJP MP election rally amei kangni. Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Pathu Aklam along Bharatiya Janata Party atum ahin pen MP election rally kapaman pon along kachetoidun MP ahin pen Amarsing Tisso aphan ongdung aphai pen vote kelong ponji aphan MP election rally amei kapado pon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen penang an nangchetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Bidya Sing Engleng, Madhuram Lekthe, Amarsing Tisso, Horen Sing Bey, Dorsing Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along penang an kachari pon kethe kiding atum nangchetongdunsi MP election rally amei mesen pen pechun pon. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. নিৰ্বাচনটো হৈছে ভাৰত নিৰ্মাণ নিৰ্বাচন, কিন্তু এইবাৰ নিৰ্বাচন কংগ্ৰেছতে ইছলামিক কাণ্ট্ৰি কৰিবৰ কাৰণে নিৰ্বাচন কৰিছে। এই কথাটো আমি সঁচাকৈ চিন্তা কৰিবলগীয়া বিষয় হৈছে। তেওঁলোকে বুৰ্খাৰ তালাক, তিনি তালাক যিটো দিছে, ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে মহিলাবিলাকক এম্পাৱাৰমেণ্ট যিটো দিয়া হৈছে, কংগ্ৰেছে বোলে সিহঁতে যদি পাৱাৰ আহে, তিনি তালাক উঠাই দিব। আনকি এনেকুৱা এটা প্ৰচাৰ কৰিছে, লাভ জেহাদ, যি লাভ জেহাদ নেকি, আমাৰ ছোৱালীবিলাক মুছলিম লগত বিয়া কৰিব নোৱাৰে। কংগ্ৰেছে যদি পাৱাৰত আহিলে বোলে মুছলিম লগতো বিয়া কৰিবলৈ তেওঁলোকে অথৰিটি দি দিব, প্যাৰ মহব্বত কৰিব পাৰে বুলি। তাৰপিছত ইয়াত লাংফেৰ MC সমষ্টিত আজি আমি শেষ কৰিম। যোৱাবাৰ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী মধুৰাম লেকথে, তেওঁ পাইছে 16,141 আৰু কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী পাইছে ইয়াত পূৰ্ণিমা ৰংহাংপী 4,093। গোটেই প্ৰায় 12,000কৈ অধিক আমাৰ লিড লৈ আছে। এবাৰ যাতে MC ইলেকশ্যনৰ পিছত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিৰ্বাচনৰ পিছত ডেৰটা বছৰৰ পিছত বহুতো কংগ্ৰেছ আৰু APHLC আৰু ৰিজনেল পাৰ্টিত যোগদান কৰিছে। গতিকে এবাৰ এই লাংফেৰ সমষ্টিৰ পৰা প্ৰায় 25,000কৈ অধিক আমি লিড পাম। গতিকে ৰাইজে ওলাই আহিছে, আপোনালোকে জানে এবাৰ তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত সকলো কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও ৰাইজে এতিয়া ওলাই আহিছে। প্ৰত্যেক সমষ্টিত মই মিটিং কৰিব গৈছোঁ। প্ৰত্যেক সমষ্টিও 1,000, 2,000, 500, 1,000 পৰিয়ালে বেলেগ বেলেগ দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। গতিকে যোৱাবাৰ হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া তেখেতে পাইছে 2,38,000 প্লাছ ভোটৰ পৰা তেখেতে লিড লৈছে। এবাৰ অমৰ সিং টিছক তেখেতে 4 লাখকৈ অধিক লিড হ'ব, লিডৰ মাৰ্জিন 4 লাখকৈ অধিক হ'ব। ডিমা হাছাও অপজিশ্যন গোটেই মিলিলে মাত্ৰ 5,000 ওপৰতে পাব, 5,000 ওপৰত, তলত, মানে ওপৰত নাপায়, মানে 5,000 ওপৰতে পাব অপজিশ্যনে। আমি বাদ বাকী 1 লাখ প্লাছটো ডিমা হাছাওৰ পৰা আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী অমৰ সিং টিছক। ছাৰ, ইয়াতে আৰু এটা সমস্যা আছে বকলীয়াঘাটত, কিয়নো ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ কথা ইতিমধ্যে ফায়াৰ ব্ৰিগেডটো আমি চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ আৰু তেখেতে সোনকালে এইটো চেংচন হ'ব বুলি তেখেতে আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। ছাৰ, আৰু এটা সমস্যা আছে, বকলীয়াঘাট মেডিকেলৰ পৰা ৰুকাচন কলেজলৈকে পথ মেডিকেল বহুত বেয়া, কলেজ ছাৰ। পথটোৰ কাৰণে আমি অলৰেডি এইটো আমি স্কিমৰ বনোৱা হৈছে, এইটো নিৰ্বাচনৰ পিছত আমি এইটো কাম ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰিম। ছাৰ, আৰু former EM Pradip Rongpi আৰু পিটাৰ টিছে তাৰ আজি কংগ্ৰেছ দল ফেক্টৰ নহয়, আপোনালোকে জানে যোৱাবাৰ কাউন্সিলৰ ইলেকশ্যনত প্ৰদীপ ৰংপি অপেনলি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীৰ বিৰুদ্ধে তেওঁ দলৰ বিৰুদ্ধে কাম কৰিছে। তথাপিও আমাৰ যোৱাবাৰ লিড কৰিছে 2,000 প্লাছ, অভিজিৎ ক্ৰয়ে তাত লিড কৰিছে চিংথং সমষ্টিত। কি আৰু? তেখেতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ফেক্টৰ নহয় নেকি, ছাৰ? নহয়। এতিয়া একেলগতে একেলগে আপোনালোকে জানে যে এতিয়া, কাৰণ এতিয়া দিনে দিনে সদায় যোগদান কৰি আছে। আজি এজন ওলাই আহিছে বা এজন ইয়াৰ পৰা গুচি গ'ল, কিন্তু হাজাৰ হাজাৰ মানুহে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত যোগদান কৰাটো আপোনালোকে দেখি পাইছে। হ'ব। Amreng Mondol Congress Committee atum Longthrok-si a-PS kahumri dam. West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen patumi Amreng MAC constituency angkang along Longthrok-si PS polling station along kahumri dam amei kangni. Sonsi Amreng Mondol Congress Committee meiphu pen japonsi along along PS along humri dam. Congress pen kachetoidun MP a-candidate Joyram Engleng aphan vote kehang pidam kapaman pon. Laso along WKADMCC Chotro Sing Teron, WKADMCC ameiphi Kareng Phangchopi, Karbi Anglong Autonomous Council ex EM abarim Alice Ingtipi lapen Amreng Mondol Congress Committee ameiphu Sarthe Ronghi atum chetongdun. Labangso amei along BJP rat chari asong atum donni lapen APHLC asong pen edon atum amena amena asong aphan aning kachethe athai kavedet ajoinesi Congress I asong along aning kachethe parpik ajoinesi chepa-okdunlo pusi chethan pon. Alanglitum kaningje pon alamthe le arju pon ik sena. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Nelitum dak longle than, kevang longle than a-PS along ongdung. Nelitum dak PS lapen abangke nelitum dak ongdung arat lapen BJP lapen APHLC atum pusitame ladak pini nangkejoin dun mate nangkemas dun do. Lasi pini abangke nelitum laso PS along kevang ke isi mepiklo pusi nelitum pudamlo, lasi kevangji ilitum la MP election mate ilitum laso itum a-Congress Joyram Engleng ke ilitum haivekpo pusi neli ahin pen pusitame neli chinidamlo. Lapen abangke pini ke ajelarlo, labangke pini ajelarlo itum aphan APHLC lapen abangke BJP athema tumi neli Jirikindeng along alam kaningje asonsi neli puthot lason thotsi lason vangthulo. Lasi non pudam nang non Langhemphi along pusitame nelitum non damthuilang. Lasi la Langhemphi along pusitame haladak koson ma result abang non nelitum langdam pen la hadak ta mesen dipu. Lasi tumi pusitame alangli, tumi alanglitum BJP atum pusitame alanglitum dak meeting do, sitame alanglitum along mane chair khali pusi nelitum thekdam longlo, lapen abangke alanglitum nohok along pusitame meeting alangtum chair abangke khali khali lason sai kong. Lasi ilitum along ke nangkachetudunji do, lapen abangke ilitum aber apart pusitame ilitum non pudam nang ilitum PGR, VGR aputhak alam pusitame haladak alam aputhak me alangtum non eviction pu eviction thekthedetlo kente. Kopilo alanglitum. Lasi ilitum abangke, ilitum along, alanglitum pusitame bang khai sitame ilitum aphansi, mane BJP aphan vote jokje pensi ilitum along Congress atum aphansi vote jokpo, lapen abangke ilitum haipo, lapen abangke ilitum neli pulo je alanglitum, ilitum a-meeting along ke nohok ta, alanglitum mane alanglitum along kemas pusitame alangtum BJP lapen abangke APHLC si latum rotation lo chot. Lasi ilitum abangke Congress along ilitum BJP atum jongsi ilitum aphan nangkemas dunlo pulote ilitum ke labangke ilitum ke kehai a-vote lo. Lapen abangke alanglitum non ephoi abangke alanglitum asok boi, BJP asok boi kangrailo lapen rem ta remvekpo pu lahelo. Lasi neli ahin pen ta lapu-ansi thanlo pulo nangke lake hajar ta scheme on pusitame ilitum bank pojontro kebonlo, office dari kebonlo pulo nangte alanglitum pilo Orunodoi a-form keron nangpo lake. Kopilo alangli ke, alangli inut CM lo pulote alangli ke chini thek, alangli ke kabuji thekthek abang. Kopi pulo Orunodoi self help group atum aphan pithor pakle, mate laso a-form keparon dam nangpo lake. Lake chokchepik alam lo. Lasi la jongsi ilitum non alanglitum laso form ron dambom pulo nangte lake ilitum case pi-un labangke. Lake ilitum a-odhikar labangke. Lasi lason pulo tangte ilitum thekdunbom lapen chechardunbom lang laso form keron pulote ilitum labangke, ilitum khamkhedun un, lapen ke ilitum a-right do, labangke jongsi arjuje pen pulote lake ilitum chesongdun un lahelo. Kevang, parke, hadak abangke. Son pine net akai mati non ya, phone akai, amat lason phone along then lungbom, jakbom amat. Komatsi keme ma, komatsi kahai no ma, lapu chinidun jat mane lo. Abangke Congress alongsi chevang. Hadak thang arpu ave. HLC pen. Amat hadak abang thang arpu ta ave. Thangso. BJP. BJP. Kunang le. BJP pen. BJP. BJP angse lo bo pute. Kali arpu abang APHLC. Okay. Baidung, chini la, di panchayat.